Baibal ca kan ngeih si ahcun kan dihlak tein kan van rel hna hmanh. Aw, kan Baibal cu tlaihmi ai dan deuh sual ah zaangfahnak tein keimah nih ka van rel lai i a thang in ka hnulei in zul ding ah kan sawm hna. Thawngṭha John dal khat dal 15 caang khat in caang riat tiang si lai. Kan rak kau dih rua te ka zumh i ka hnu in zul ding ah kan sawm hna. Keimah hi mitsur ruang taktak cu ka si i Dum tuahtu cu ka pa a si. Keimah ah thei a tlai lomi nge paohpaoh kha a lak dih hna i thei a tlaimi nge nih tam chinchin in thei a tlai nakhnga a nge kha a riam hna. Nan sin i caang thumnak nan sin i ka chimmi bia thawngin nannih cu nan thiang cang. Keimah ah hin hmun u law kei zong nanmah ah hin ka hmun ve lai. A nge cu mitsur ruang i a hmunh lo ahcun amah tein thei a tlai thei a tlai khawh lo bantukin nannih zong keimah i nan hmunh lo ahcun thei nan tlai kho lai lo. Keimah hi mitsur ruang taktak cu ka si. Nannih cu a nge nan si. Ahohmanh keimah ah a hmun i kei zong amah i ka hmunh ahcun thei tampi a tlai lai. Zeicahtiah keimah lo cun zeihmanh nan tuah kho lo. Mi zeihmanh keimah i a hmunh lo ahcun mitsur nge bantukin hlonh a si i a car ko. Cun an khawmh i mei ah an paih hna i an khangh dih. Keimah ah nan hmunh i ka bia kha nanmah i a hmunh ahcun nan duhmi paoh kha nan ka hal lai i tuahpiak nan si lai. Thei tampi nan tlainak thawngin ka Pa cu sunparter a si i cuticun nannih cu ka zultu nan si lai. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Tuzing i nan sinah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu a fruitful life ti si. A fruitful life ti cu thei a tlaimi nun a sau deuh nain ka chim si ahcun thei a tlai zungzalmi Khrihfa nun ti hi tuzing ah nan sinah tlangtar in Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Kan orhlei kut vun thlir ta hna hmanh a si ti hin okay ka hnu nan vun ka zulh ta lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchun te kha a ka pek i a ka khamh. Thlarau in ka chungah khua a sa i cu thlarau lila cun amah cu ka biak. Thla ka cam ta lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa na min thangṭhat in ko seh. Tuzing tuchun ah na bia chimnak caan ṭha na kan zaangfah i kan i lawm tuk. Biachimtu taktak cu nangmah na si tawn bantukin bia na kan theihter ṭhan lai caah na min thangṭha ko seh. A herh lomi vawlei bia Bawipa na biatak a filtertu bia vialte nangmah nih na thleidan ṭhan i na bia cu na bia bantuk tein na kan theihternak in thlarau theitlai he caan a hmangmi nun kan si khawh nakhnga na kan tumtahmi program saduhthahnak cu tuzing zongah tlinter ṭhan ko. Kan caan a ngeitu Pathian, Bawipa, kan Pathian a simi kan zeizong vialte na si caah kan in lawmh, kan in bia, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzing i Pathian bia chim ka duhmi cu thei a tlaimi Khrihfa nun, a fruitful life ti a si lai. Cu chung cun thil biapi pali hi Bible cacang chung hin chim ka duhmi si. I Bible ca ka chim hlan te ah tlawmpal te thlacam ca le thawngpang vun in hrawmh kan duhmi hna cu ka kan sia te kan pastor te zong nih thawng an thanh pah cang nain sia uk le ubiak pa le nu hi cacawn ni hnih mi visa lut ding an si. Anih cu visa hmu cang tluk khin kan ruah hna i visa va thoh khi an si lai tiah kan zumh i Sinain zei khom hmanh sehlaw a lakar ah thil dangdang um lo nak hnga ding caah Pathian sinah lawmhnak he an kong ah thla rak cam hna usih ti zong kha chimciami chung khan vun nolh ka duh. Ni hnih ni hi visa lut ding an si. Cun a pahnihnak ah eka kan u Ṭhung Ṭhung pa kha operation an tuah i tlamtling tein an tuah khawh tu cu sanpiuh hna zong ei kho ṭhawng tein a um i dam tein an hung kir ṭhan khawh nakhnga ding caah lunglawmhnak he an kong ah thlacamnak in cingkeng hna usih ti kha vun in sawm le ca kan duhmi hna a si. Cucu tuzing ah thlacamnak i an vun chim ko bu zongah khan fiangtliang deuh in an boruak vun in hrawmh chin kan duhmi hna si. Hi Jesuh nih hihi tahchunhnak hi a chimhmi hna si. Nan hngalh bantukin Jesuh nih hin John dal khatnak in dal 12 tiang hi Kawl holh ka hman cun punghman tein ningcang tein a cawnpiak hna. A cawnpiak hna i John dal 12 tiang kha khi hngal hna seh ti pungsai khan a cawnpiak hna cawnpiak hna i a cawnpiak deuhdeuh hna hin Jew pawl nih hin Jesuh hi an hlawt chin lengmang i an mitsir khan an ven chin lengmang, an lunghrinh chin lengmang. A cawnpiak deuhdeuh hna hin an lunghrinh chin lengmang caah dal 13nak khan a cawnpiaknak kha a vun thlen i boruak a vun thlen i tahchunhnak khan a vun cawnpiak hna i Jesuh nih a cawnpiak tik hna hin zeidah hman cun tahchunhnak a hman ti kha Matthai ah tampi na hmuh lai. Tahchunhnak lawng te khan a hman a hman i Jesuh kha a zultu pawl nih bia an halmi cu zei ruang dah tahchunhnak in na cawnpiak hna tiah an hal tikah a lehmi hna cu ka cawnpiakmi hna hi fiang hna hlah seh ti ka duh caah tahchunhnak he ka cawnpiaknak hna si tiah a ti i cuticun Jesuh nih tahchunhnak lawng te khan a cawnpiak hna i cu tahchunhnak tampi a hmanmi lakah cun mei hi John dal 15 hi tahchunhnak pakhat a hmanmi si. Kan hngalh lengmang Bible cacang chim hi a nuam zong a nuam ngai, a ruang cu theih fawi deuh khi si. I Jesuh nih a timi cu keimah hi mitsur ruang taktak cu ka si, ka pa hi dum tuahtu, dum ngeitu a si. Cucaah zumtu vialte hi ka ṭeng, ka nge nan si. Thei nan tlai khawh nakhnga ding caah keimah he khan nan i peh. A ruangpi a simi Jesuh he khan nan i peh lawnglawng ah thei nan tlai lai tiah a cawnpiakmi hna a si. I thei a tlai lomi ṭeng paohpaoh kha thei a tlaimi hna ṭeng hna a hnawh sual hna lai tiah dum ngeitu pa nih khan a riam hna ee ti. A riam hna tikah a riam cang hnu hna cun an car i an car cang hnu ah cun mei ah an paih ee tiah a ti. Mi Bible cacang hi voikhat cu biakinn nganpi Khrihfabu chim hau theng lomi bu ah khan kai pum i pastor nu pakhat nih thawngṭha chim i mah Bible cacang te hi a chim ve. Tu tiang ka philh kho lo, a luan cia kum 20 hrawng ah khan si. Cu chimmi cu mitsur ruang le a nge le a carmi le tan kong kha van rel i ka relmi cen bak te kha rel ve. Ka bawhmi cu a carmi kha mei ah a paih hna lai ti a paih hna ti kha a um tikah zeitindah mei hi a phi chuah te lai ti kha Bible ca ka zoh ve ka bawh ve ko i zeiti zong in dah ngetan pawl hi chuah te hnga? A carmi hi zeitindah tuah te hnga? Khamhtlaunak kong ah ma chuah te hnga? Khamhnak kong ah ma chuah te hnga? Khrihfa nun ah ma chuah te hnga ti kha ka rak bawh i asinain vanchiat lei vanṭhat kan ti lai maw? Zei kan ti hnga dik? Anih Bible ca kha caang khat hnu caang khat a chimmi phun kha rak si hlah kaw mitsur cinnak kong kha vun chim i Australia lei ah kan kal ciammam i Australia lei in mitsur an cinnak kong le nan nan teinak kong kha minute 25 hrawng a vun chim i cu bantuk cun tiah ti kan ṭi hna a si ngai tak. Phungchim hi saṭal phunphun pei um hi tiah ka ti. Ka lungre khi a thei ngai. Jesuh ai lawm hnga maw cu hi John del hlei nga rel i Australia kong chim cu a duh ning si hnga maw ti kha ka ngakchiat deuh lio si caah khan ka rak ruat. E kan ṭin pa ahcun ka hmailei ah hin saphaw angki ṭha ṭha ai hrukmi khan ka lan hnulei te cun ka rak zulh hna i ukhen pa te pawl zong rak si hna so hngalh lo si ma kha. Saphaw angki hlan lio cun saphaw angki ka pu paw tu ka pumh kon saphaw angki ka hruk si. Saphaw angki a hrukmi kha ka hmai ah kan pathum palian kal i ah nin phungchim cu a ṭha bak si. Ah zeikhat ah ṭhan ti hnga ka ruat ei. Australia kong a chimmi kha ṭhan timi si lai tiah ka hei ti i zei khom selaw phungchim hi a phunphun a um. Biakam kaunak i Bible carel zong kha um. Kam kaunak ah na rel lai, na duhmi paoh na chim ti zong cu bia le hla lawng ṭhiamṭhiam an si caah minute 30 le 40 lakar kha an nawn nok cio lai. Cu zong cu phungchim kan timi lakah ai tel lo ti awk a ṭha lomi phungchim pakhat a si. Sinain Bible ca kan rel tikah aho nih dah hi bia a chim tiah cun Jesuh nih a chimmi si. Jesuh nih a chim tikah zei hi dah duhmi a si hnga? Jesuh nih cun Jew mi hna kha rak chimh hna va si kaw, kannih cu Jew mi kan si ti lo nain Jew mi a rak chimh hna lio i tinkhan sa kha nihin kan ca hin zeital si hnga maw ti dawh i Jesuh thinlung dah i biathli lak khi thawngṭha chim a si tawn ti kha nan run philh lo ding ah ka duhmi a si. Suimilam cheu hrawng dawhte chim paohpaoh hi phungchim ṭha nan ti ti lo nak hnga ding caah khan ralrinnak le umtuning te vun chim ka duhmi si. Jesuh nih tahchunhnak a chim tikah a tahchunhnak hi a sang pipi an si lo. Zeiruangah sang pipi tahchunhnak a rak hman lo tiah cun a rak cawnpiakmi hna hi kanmah bantukin ti ko atu chan bantukin cacawng computer chan le a sangmi chan an rak um ve lo caah a rak chimhmi hna hi kanmah bantukin lothlo an rak si i annih an rak thlawhmi balte hi fungvei an rak cing lo, piar le sachuma le biscuit an rak cing lo i biscuit balte ai lo deuhmi mitsur a cingmi an si caah tahchunhnak a chim paohpaoh ah hin a tam deuh cu mitsur ruang he ai pehtlaimi cinthlaknak kha a rak chimhmi hna si. Cinthlaknak kong mitsur ruang a vun chim tik hna hin a mipi nih nan fiang tuk i aw Jesuh nih a chim duhmi cu cu si ti hi an rak tlaih khawh. Kannih zong kan ram ah hin kan cin bal lomi nai hrawng i kan vun cin cang vemi cu mitsur kan vun cing ve cang i mitsur ruang riam um ti ning le a tlai ning le vei kha kan vun theih i kan Khrihfabu mitsur ruang kung khat te a ngei i phaisa tam cem a hmumi cu dikon thangtu si. Hi nan theih lo siseh amah kha va lo kung khat te a ngei i cuai tampi a ngei i cinthlaknak a saya si lo nain thil tampi a hngal lo nain kung khat te ngei i a riam ve lengmang, a tlai riam deuh hin a ṭha, a bor a ṭeng a tam tuk ahcun a tlai lo ti vialte kha a hngalh i a vun riam tikah a riammi ṭeng paoh cu an car i a tlaimi tete kha a riamnak thawng khan an tlai chin lengmang ti cu kan zate in mitsur kan cin theng lo zongah kan hngalhmi tahchunhnak fawite a si. Cu chung cun thil biapi pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu, cu pakhatnak ah chim ka duhmi cu thlarau ah theitlai, bear fruit, theitlai a ti tikah Jesuh nih a rak chimmi cu mitsur thei bak kha si nain nihin kannih kan Khrihfa nun ahcun a mitsur theitlai kha si ti loin thlarau theitlai in lak awk a ṭha ti kha vun chim ka duh i hika Jesuh nih Jew mi vialte kha thei tampi nan tlai khawh nakhnga ding caah tiah thei kong a cawnpiak tik hna a chim duhmi cu mitsur kha si loin anih lio caan ahcun Khrihfa a rak um rih lo caah anmah le zumtu le an chan le an caan lio caan i zumtu he ai tlakmi nun kha theitlai a timi si. Nihin cu kannih cu Khrihfa chan kan si cang caah chan khat kan hun lonh i nihin ni kannih nih tlai kan timi cu thlarau thei tlai kha kan chim duhmi si. Galati dal nga na zoh siah cun thlarau theitlai cu dawtnak, zawnruahnak, mah le mah uk khawhnak, lungsaunak vialte thlarau theitlai hi Bible ca pumkua a um. A mak tukmi balte cu thlarau theitlai Paul nih a ṭial tikah thlarau theitlai hna cu a ti lo i thlarau theitlai cu tiah a tam ca hmang loin a tlawm ca hmanmi hi khuaruahhar taktak a si. Thlarau theitlai cu tiah cun pakhat lawng si ding si nain a tang ah vun tlar i pumkua ai tlar. Grammar in kan zoh si ahcun kei a hmaan lomi a lo. Asinain Paul nih zei ruangah dah thlarau theitlai kha tampi a si ṭung nain pakhat in a chim tiah cun a bor in a langhter caah khan si. Minung tampi nih kei cu dawtnak cu ka ngei kho ko, ka lung zong a sau ko nain keimah le keimah hi dawkaw kai uk khawh lo cu mah le mah i uk khawhnak thei hi ka nun ah hin a tlai kho bak lo, a um lo eh. Mi cu ka daw kho ngai, ka lung zong a sau ngai nain keimah le keimah tu cu kai uk kho bak lo tiah kan ti. Thazaang pek kan duhmi hna cu thlarau nih thei a tlai tikah hin pum thum in a tlai bal lo, pum hnih zong in a tlai bal lo, a pum kua ning tein a tlai zungzal. Hallelujah! Hallelujah! Thlarau thei thlarau nih thei a tlai tikah hin a sem pathum lawng na tlai lo, a sem panga lawng na tlai lo, a pum kua ning bak hin thlarau nih hin thei a tlai zungzal. A min ah thlarau thei kan ti bantukin thlarau thei cu ho nih dah tlai awk si tiah cun kan chung i ummi amah thiang thlarau nih khan amah nih a tlai awk tu kha si. Cu thlarau nih cun thlarau thei cu kan nun i a tlai khawh nakhnga ding ca a dum a simi hi minung pum hling le so le pumsa duhnak he a kho zungzalmi kan pum hi nifate cross ah kan khenh chih tikah hin thlarau nih kan nun ah thei a tlai ti hi kan tlai hnga dingmi theitlai kong vun langhter ta ka duhmi a si. Nihin Khrihfa nun ah cu thlarau theitlai lak i zumtu nun tampi kan hmuh khawh hmuh har ngaimi cu mah le mah i uk khawh self control hi si. Mah le mah uk khawh hi si. Cucaah Khrihfabu a si zongah, innchungkhar khar a si zongah tlamtlin lonak um tikah kan pawng kan kam kan sawh lengmangmi hi kan rak palh ngaingaimi si. Kan innchungkhar khar a buai a si cun a hmasa bik ah na sawh hnga dingmi cu na kutdong kha khika lei sawh lo khan hika lei na sawh tawn lai ti kha thazaang pek kan duh i a ruang cu thlarau theitlai lak i tlai a har cemmi mi nun kan hei zoh i kan hmuh awk i a tlawm tawnmi cu zei si cun mah le mah i uk khi a rak har bikmi si. D.L. Moody nih tete a khanmi cu ka nun i a ka buaipitu cempa hi a hmai beng ning law zarh hnih ka tho lai lo ti. A ruang cu amah le mah khai bek a hauh caah khan keimah le keimah kha kai thong lai zarh hnih ka tho lai lo ti. A sullam cu Pathian minung pa D.L. Moody nun i piahtana tam cem a chuahtu pa hi a hawile zong an si lo, an nu zong si lo, a fa zong si lo, a innpa zong si lo, amah kha amah nun i piahtana chuahpitu cu si. Cucaah Khrihfa nun i ralcem, dohcem, control, uk le pen a hau cemmi cu keimah hi ka si, nangmah kha na si ve ti hi hmailei na run philh lo ding ah hin thazaang pek kan duhmi hna si. Nihin ah hin nan i ngaithiam kho ko lai cio ah tahchunhnak vun chim ahcun nan i ngaithiam cio kho te. Na ke kha in lam na selaw na thong theng lai te ka ruat lo. Na hi biakinn kan chuah pah khan na ke hma kha pakhat nih kan in lam sual sual ayu ka hma na ka lamh na ti lai, ayu sorry an ti lai, a poi lo poi lo na ti ko lai. Ngaihthiam kha a fawinak tawk a fawi ko sinain khaini le kuak le kunya tu cu na hrial kho bak lo. A ruang cu nang le nangmah kha nei tei kho lo cu mah kha self control mah le mah uk cara kha ngaihthiamnak hin do mah le mah ai tei hi rak harh deuh cu amah le mah hmanh ai tei kho lomi cu nutling patling si hi a har ngaingai. Kan Khrihfa nun i tei a hau cemmi cu midang kong na ceih hlan ah midang na tei hlan ah khan nangmah kong kha nang le nangmah kha i tei hmasa bik law nangmah nei tei a si si ahcun nan innchungkhar khar a nuam lai. Nangmah nei tei a si sin kan Khrihfabu a nuam lai. Kan Khrihfabu a nuamh lonak le kan innchungkhar khar a nuamh lonak a ruang cu nangmah le nangmah nei tei lonak nih a chuahpimi theitlai nih khan innchungkhar khar a nuamhter tawn lo ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Jesuh nih tete a khanmi cu Thazaang a pekmi hna cu mitsur ruang a ruangpi cu keimah ka si nan nih a ruang te nan si. Thlarau theitlai a biapi tuk caah thlarau thei tampi nan tlai ding hi dum ngeitu pa pa Pathian nih ai tinhmi a si. Cucaah nan tlai hnga dingmi thei cu dawtnak, zawnruahnak, zaangfahnak, zumhtlak sinak, mah le mah uk khawhnak, mi cungah ngaihthiam khawhnak vialte thei kha nifate nan tlai lai tiah a ti. Cucu thlarau theitlai nun, a fruitful life tlai a ngeimi, a tlai he a khatmi Khrihfa nun ka ti tikah zeidah ka tlai lai ti na hngalh lo sual dingah na tlai hnga dingmi kong kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. Thlarau theitlai hi pakua um, thlarau laksawng tu cu pakul 19, 18, 19, pakul nupi ṭhit lonak laksawng he na vun rel a chih cun 20 leng um nain thlarau laksawng cu tampi um. Thlarau theitlai cu pumkua um. Cu thlarau theitlai cu amah Jesuh bak nih vawlei a rak tlonlen lio i ai rak i nunpimi nunzia kha cakuat a vung phak tikah Paul nih a min a vun thlen i Jesuh ziaza ti si loin thlarau theitlai tiah a thlen i cu thlarau theitlai cu nifate tlai dingah Bawipa na kan duhsakmi a si ti hi zei thei dah ka nun ah hin a tlai awk si ti na hngalh khawh nakhnga ding caah na tlai hnga dingmi thei pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu caang khatnak ka vun zoh law Jesuh nih kei cu mitsur ruang taktak cu ka si i ka pa hi dum ngeitu a si. Cun kei cun a tlai lomi vialte kha a lak hna i a cik hna i cu a ciknak cu a tlaimi nih tam chinchin an tlai khawh nakhnga ding ca a si e ti. Hi ka mitthlam ah ka vun cuantermi cu Khrihfabu hi Bawipa dum cu si. Cu Bawipa dum chungah cun Jesuh cu a laifang pi hin a kho i cu a laifang pin a khomi a ṭengnge tete kha nangmah le keimah le nan min ka chim siah cun Susui pa le Susui nu le memen pa le memen nu le nanmah vialte kha Jesuh na vung chuakmi a ṭeng i Khrihfabu ah hning cui i a ummi ruang cu kanmah vialte hi kan si. A laifangpi khin Jesuh zeizong vialte a ngeitu a ṭeng nih a herhmi vitamin vialte punghman tein a pe zungzaltu, ti a duh ah ti a herhmi vitamin vialte a pe dihtu ruangpi kha a laifang khan a kho i cu a ruang in a va ṭezammi tete cu nangmah le keimah hi kan si. Cu nang le keimah i a vung tlai hnga dingmi cu nifatin kan nunzia tete kha an si. Nang le nangmah nai uk kho maw? I uk khawhnak thei na tlai maw? Tahchunhnak ah a nauta bik in ka vun chim lai. Biakinn nan ṭhut hman law ka ngu lo tein nan ṭhut khawh lo cu. A zeitluk in nan mah le nan mah nan va i tei lo ning lungdong a si ning cu. A khai ni a kuak te kha cu vun chim tuah, vun chim tuah hlah. Biakinn pum chung hmanh ah khin na kho nangmah le nangmah hmanh i ngu lo tein zoh dawh tein biakinn chung na ṭhut khawh lo cu. A Khrihfa theitlai khe Cikciami maw na si? Cikciami na si, mei i paih deuh vak lomi a uai tual khi ta na si rih rua. A mak ngai ngai. Ngaihthiam e, lungsau e, dawtnak e kan ti a ṭha tuk ma kha thlarau thei ta lawng ten si. Sinain na hrelhmi cu self control, mah le mah i uk khawhnak tla hi kan rak deihkhanh taktak i kan ṭhut zongah kanmah le kanmah hmanh kan i uk kho lo cu. Dawhte hmanh in dawh kan ṭhut kho lo cu. Hla kan sak hmanh in dawh ka pawngkam thachia tu si hlah ning tiah dawh tein hla kan sak khawh lo cu. Zeitindah Pathian nih cun kan cungah cun sunparnak cu co lai? Na buaipi mi hi sudong pakhat pi khi khen na va buaipi. Na hrelhmi cu mah le mah uk khawhnak he dawh na hrel cu a poi ngai ngai. Khrihfa nan si lo tiah le na kal ṭung lai. Na si ti a le tette pakhat hmanh hmuh awk a poi taktak si. Cucaah Pathian minung hna, Pathian dum cawngtu pa nih hin a tlai lomi ṭeng hi a tan lo awk a rak ṭhat lo cu. Zumtu si ṭung i thlarau thei tlai lo hi ṭih a nung bakmi a si. Ka Farasi ca ka vun chim lai. Kunuki cu ar a hngah lio ah va zoh u law a ngut ahcun ka bek bak si lai. Kunuki market a hngah lio khi ka kal tawn i ai hrimh ning cu a mawi hna. Kunuki nih ar a zuar lo ai hngelh ahcun ka bek bak si lai. Biakinn chung ah luhpi u law a ṭhut bak khan a ngu colh lai. Mah cucu mah le mah i uk khawh lo yoga pe cucu Khrihfa na si maw? Are you Christian? Khrihfa na si maw? Khrihfa a simi nih mah le mah i tei hi a biapi bik, a biapi. Midang kong kha nang cu midang kong na buai. Midang kong kha vun buai ta lo kha nangmah kong a hmasa bik ah buai. Zeicah tiah cun nangmah hi tei a har cemmi na nun ah tei a har cemmi cu nangmah na si. A mak ngaingai. Zumlotu khi rak ra hna sehlaw, hei kan zoh hna sehlaw, zeitluk in dah zumlotu pa khi kan va suai sawng khawh hnga ti hna khi nangmah nangmah i hal tawn hmanh. Hla na sak ah tah na pawng ṭhut hi a nuam an ti ve maw? Thla na cam ah tah a caan caan ah thlacam lai ah hin hallelujah ti aupi lawk nan ṭhat lonak cu kan vun in aupi deuh hna in thla nan cam kan in aupi hna lo paoh ah hin mo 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 nan ti a vung dai dih colh ma cucu maw Khrihfa cu si Pathian minung hna kan Pathian biak ning hi pin i dah khi ti sawsawh caan a si caan para kan um cang i i biatak caan khi tu a phak cang cu hallelujah cucaah cun mi nih ti cio sawsawh a timi si loin a taktak i a timi si hi thazaang pek kan duhmi hna si mi na hmuh hna hin rian na ṭuanpi hna zongah ai biatak lomi rian ṭuanpi cu khi na huat bak ko hna lai na dawt ko hna zongah rian na ṭuanpi hna lai daithlang mi cu amah na dawt phun a si zongah rian na ṭuan lai na ṭuanpi lai a daithlang ahcun a lulu in zarh khat thla khat ahcun na huat hrimhrim lai minung hi tluk i a daithlang mi hmanh nih hin a daithlang mi cu kan huat tuk hna oh khoi na chia ka philh Oh, e ke kha pe lo thaing cu philh ti hlah thaing ra ah taka sia ka philh ani okay pe lo minung cu philh phung si thaizing ra ṭhan zeitin ka philh minung le minung rian ṭuan ṭi lah cu nifate ka philh tin lengmang cu a min ka chim lai lo unau nu pakhat ka ngei i ziah ma cun na van ti lo aya ka philh Okay, zing khat philh kha phung si eh. Thaizing si, ziah cun nan vun ti lo, ka philh. Kai vun tuainak a tlau tinak a si lo. Tuante ah Bawipa nih na nunnak an zuah an lak lai tinak a si. Nangmah zong nih tuak law Khrihfa kan si hnu ah hin zu zong kan din pah, kuak zong kan zuk pah, nu zong ah kan i nuamh pah. Zum lo tu nih tuahmi kha punghman tein kan tuah peng ko a si si ahcun Khrihfa mui Khrihfabu mui kha dawh kan chiatter tuk cu cucaah cun a ṭha deuhmi cu ciktan kha dawkaw a si cu. Thih thamtham cu a thi cio ding lawng pe kan si ko cu. Pathian minung hna pianthar hnu i thlarau thei tlai lo i zoh dawh te zohchun awk tlak te um lo hi ṭih a nung taktakmi boruak a si. Pathian dum chung a ummi theitlai, Pathian dum chung ummi tengnge na si siah cun na tlai lo a si siah cun chantawinak a si ti hi tuchun ah theitlai lo cu ṭih a nung ko ti hi tuchun ah pahnihnak ah chim ka duhmi si. Nan hngalh ve ko i dum nan tuah dih cio ko i nangmah zong nih mitsur te cing law a tlai lo ahcun khumvei cu a hram na cik ko lai. Ṭhawpat cing law a tlai lo ahcun a hram tein na hau ko lai. Zeite tuah law a tlai lomi cu a hram tein na cik ko lai. Cu bantuk cun Pathian nih hin a dum chungah thei tampi tlai dingin a kan zuah vemi na si ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah u sih. Lung a fak ngaimi cu Grace Khrihfabu hna van si i zu hna pungman te kan din rihmi, kuak hna pungman te kan zuk rihmi, khaini pungman te rawl ei le ti ei bak khi kan ei kan din rihmi te hna hi seherh ngai cu kan si ti hi thazaang pek kan duh hna. Khrihfabu na daw maw? Khrihfabu na dawt ahcun nangmah kha ṭha tein i dawm. Grace Khrihfabu na daw maw? Grace Khrihfabu na dawt bak a si siah cun nangmah kha zohchun awk tlak tein nung law Grace Khrihfabu dawt a si. Khrihfabu dawt nai thiam hmanh u lungrethiar luai ma lung tampi lo ah va pek kha ṭha ve ko kha nak na ṭha deuhmi cu khaini phiat si. Amen. Phaisa kan herh, Khrihfabu nih phaisa kan herh, a ṭha tuk. Ting tampi pek kha kan herh, a ṭha tuk. Khanak i a ṭha deuhmi cu zohchun awk tlak te khan kan nun piak law phaisa tampi peknak na ṭha deuh. Grace tham cu phaisa kan va ngeih lo zongah phaisa kan ngeih bal ṭung lo. Grace phaisa kan ngei bal lo. Grace phaisa kan ngei bal lo ca phaisa biapi lo inn ṭha lo ṭha zong kan ngei bal lo mi hi hi a za tuk lengluang ko. Chaw le va buai hlah, a biapi deuh mi cu na nun tu ah khan buai deuh. Khrihfabu dawt hi i palh lai cip. A cheu cu thazaang nan daw ngai, peknak le thazaang nan daw ngai nan kanmah nun kan thlahthlam mi hi Khrihfabu dawt a lo nain Khrihfabu dawt a rak si hrimhrim lo, a khel nai pal ti hi thazaang pek kan duhmi si. Khrihfabu na dawt siah cun Pathian na dawt a si siah cun Pathian nih a dawt tukmi Khrihfabu na dawt awk si. Nizan ah cawnpiaknak kan ngei, zeidah Khrihfabu kan buaimi si, kan baumi si tiah kan vun i hal ciammam i a cheu nih an timi cu pumpeknak kan bau, pekchanhnak kan bau, thlacam ah kan bau, kan baumi vialte khan vun chim. Cun a cheu nih cun kan Khrihfabu kan chambaunak cu sualnak hi zei ah rel deuh hlah u selaw lo, sualnak hi kan i maklak cang ti hna khan vun chim i a hmaanmi lawng te an si. Pathian minung hna peknak zong ahcun kan chambau ko lai, zeidang zeidang zong kan chambau lai i Pathian na dawt a si siah cun Khrihfabu na dawt awk si. Kan unau nu pakhat nu nih a timi cu kan Grace Khrihfabu kan bau tukmi cu Khrihfabu tlaihchannak le siaherhnak a ngeimi kan tlawm tuk tiah a ti. Hmaanmi si ko. Cu zong cu sihmanhsehlaw Pathian na dawt bak a si siah cun Khrihfabu hi na dawt lai. Khrihfabu dawt cu zei khi dah si tiah cun nang le nangmah kha i daw. Nang le nangmah i daw ti cu Pathian duhning te khan um law na nun kha si khawh chung tein zohchunh awk tlak te khan na pum na nunnak na chiah kha Khrihfabu ṭanpi vialte lakah Khrihfabu ṭanpi si. Tahchunhnak ah meeting kan tuah tikah kei Khrihfabu ka dawt caah Khrihfabu ka dawt caah Khrihfabu dawt ning zia pakhat in kan van chim hna lai. Meeting kan tuah i a si deuh lomi bero cam lo na vun chim kan le kan thiam tuk ve ko cu. Nangmah bantuk te khan bia ka thiam ve ko. Nangmah tluk khan ka ral ṭha ve ko. Kan vun leh bak le phak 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 te a kuai le an i si ti thawng um lai kha ka sian lo caah a hmaan theng lomi bu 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 buk in a vun tlak zongah kan in sawhtak mi khi Khrihfabu kan dawt caah si cu. Khrihfabu a thangchia sual lai ti kan phan caah si cu. Cucu Khrihfabu dawt ning lam tampi lakah pakhat a si. Pathian minung hna Khrihfabu kan dawt a si siah cun thlarau thei tlai hna usalaw thlarau thei tlai lo hi ṭih a nung bakmi a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak ah thlarau thei kan tlai khawh nakhnga ding ca zeitin kan um ah dah thlarau thei kan tlai lai tiah cun caang thum caang linak ah thlarau thei nan tlai khawh nakhnga ding ca a ṭeng nih thlarau mitsur thei a tlai khawh nakhnga ding ca ruangpi a simi ah khan ai peh zungzal hau ee ti. Kannih zong Jesuh ah hin kan hmun zungzal a hau. Jesuh in a hmun zungzal a si siah cun thei na tlai ko lai. Jesuh hmun zungzal ti cu a bia he i ṭhen lo te a tanglei na rel siah cun Jesuh i hmun zungzal cu a bia i hmun zungzal kha si e ti. A bia kha na rel peng, Jesuh i hawikomhnak thlacamnak na ngeih zungzal siah cun Jesuh he khan ai pehtlaimi nun na ngei i Jesuh he nan i pehtlaih zungzal a si siah cun na ṭeng in theitlai tampi chuak lai. Nizan Sia Paul nih le Uthawng zong sikun ka Sia Roland zong nih sikun teten khanmi cu kan Khrihfabu ah kan bau deuhmi hi kanmah pastor te lei zong hi kan bau ve i kan baunak tampi lakah kan bau ve mi cu Bible rel i mah te Pathian hmai ka kun i thlacam hi kan baunak tampi lakah pakhat si ve ko tiah nizan kha kan zate khan kan vuan khan. Voi tampi cu kan i manh lo tuk tikah hin Bible carel caan zong kan ngei lo. Kan i manh lo tuk tikah thlacam caan zong kan ngei lo. Thla kan cam lo i rian tampi kan ṭuan ah khin a hlawhtling rua te kan rak ruah. Sinain thlacam lo khin rian lawng te ṭuan lo a donghnak ah na sazung kalnak an cang dih lai. Bible rel lo le thlacam lo khin manh lo ti khan Bible relnak caan hmanh ngei loin thlacamnak caan zong ngei lo khin rian ah i nam hmanh law na awngmin taktak lai lo. Awngmin taktaknak cu Jesuh ah hmunh le a bia rel le thlacamnak in amah Jesuh hmunh hi awngminnak i a hram a si. Pathian minung tampi nih teten khanmi cu nihin cu ka rian tam tuk i thla sau deuh in ka cam hau ti an ti. Hallelujah. Ahi nin cu ka rian tam tuk i thlacam ah ka ra kho lai lo tiah kan ti khin annih cu an rian tam deuh deuh ah khin thla sau deuh kan cam hau ti an ti. Ahi nin cu ka rian tam tuk i Bible sau deuh ka ṭuan hau. A ruang cu thla na cam ah khan Bawipa a cawl i Bible na rel ah khan Bawipa a cawl i nangmah na cawl ah khan Bawipa i din. Bawipa a cawl ah ma hma kal deuh nangmah na cawl ah hma kal deuh ti cu a fiangmi biatak a si ko. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa hmun hna usalaw thlarau thei kan tlai ko lai. Biadang ka chim si ahcun phone kan ngei cio hna. Phone kan ngei cu nan phone te cun a vun hman i hello tiah na ti ke meng thong i ummi US na tunu na tupa nan i chawn tu thla zeizat nan nih cu thla kan in campiak hna nan dam maw ti zong hal lo i tu thla zeizat dah na thlak khawh lai zei thlak me thlak maw hei chim cu phaisa thlak ka tu thla ta zeitin zeizat dah kan har ko dum na thlawh lio te hna khi hman na hei thla thul dum thlo zungzal bang a cheu cu nan rawl ei lio hna nan meh hna khi selfie nan ve te kan ngapi meh lang seh ti khin nan ve ti khan ama tin kan um ko hi tu thla cu tam deuh ku a seh ti phun khan ramdang khoih ver lawng lawng hi kan hmang cu ramdang khoih vernak ahcun phone kan hman sihmanhsehlaw zeitluk in na phone a ṭhat zongah hi battery electric power zeizong vialte ti khotu power i na peh lengmang lo ahcun na phone kha chawnh khawh a si ti lo bantukin hi zeizong vialte tuah khotu ding thei tampi tlai dingin Pathian nih a suaisammi pa mi nu hi Pathian electric power bantuk khan na peh zungzal lo a si si ahcun hi pa ah hin zei thlarau thei hmanh a tlai kho lo. Nihin hi Bible a rel ta ve mi pezet nan um. Kan van hal tuah hna lai. Tuzing cu tam ka rel kho lo. Tam rel ka ti lo. Tuzing te cu fawh Bible ka kau i ka rel ve cu Bawipa ni si timi na duh ah a hlen zong hei ka hleng ko keimah na ka hlen ka zeihmanh ki ka seimi si lo. Tuzing cu Bible ka kau ve i thlacamnak tawi te ka ngei timi kan kut kan van hler tum hmanh kha khi kha pakhat minung pali tuzing phone pawl hi battery tun lo phone lo te na si tuzing nan thlacamnak kha Pathian nih a ngai theng lai te ka ruat lo a ruang cu zeidah si battery pei um ti lo cu battery um lomi cun na pa cu chawn lengmang law zeitin na theih lai a theih lai cucaah tuzing hi vialte biakinn khat i kan i pum ah hin Pathian minung lawng te kan i pum i Bible he ni a thokmi minung pali lawng kan si zeitin thei thei cu kan tlai khong atu na tlaimi hmanh hi thlarau nih hringhrim pah in a hun pah i a mawm i a tlai sualmi si a tlai ding hrimhrim a rak si lo Kan i seh kan i kauh lo hmanh i Bawipa vel thawng khan kan i seh kan i kauh lo a si. Cucaah Pathian minung hna ni hi a bia he thawk hna usih. A bia cu ka lam ca ceunak si ti. Amen. Bible he kan ni thawk hna usih law thlacamnak te he ni thawk hna usih. Thlacam ka ti duhmi cu thawhka i thil i thlen lo i Bawipa ka tho tiah mit i hnuai pah thlacam khi ka ti duhmi si lo. Khakha cu in hal hna ning nan kut cu ka hmuh dih fam hnga ta kha cu phung ah kan chiahmi si kha thlacam ka timi si i sardi hnu i Bible rel le thlacam kha ka chim duhmi si Pathian minung hna Jesuh ah hmun ti cu a bia rel peng kha fawh Jesuh hmun cu si cu Jesuh ah hmun ti cu Bawipa he dong cat lo tein i chawnh zungzal thlacam kha fawh Jesuh ah hmun cu a si cu Pathian minung hna amah Jesuh kan hmun a si siah cun thlarau thei tampi kan tlai ko lai ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. A donghnak pakhatnak i a donghnak te pakhatnak i a donghnak i pakhat te vun hrawmh kan duhmi na cu caang riatnak ah cuti thei nan tlainak cun ka pa kha sun ka pa kha sunparnak nan pek ka pa kha nan sunpar ter e ti. Thlarau thei na tlai tikah ho nih dah sunparnak a co cun Pathian nih sunparnak a co. Amen. Theitlai a sunglawi tukmi cu thei na vun tlai tikah na nun ai dawh tikah hin nangmah pumpak i thluachuah um kha vun chia ta rih na innchungkhar kha thluachuah um kha vun chia ta rih na Khrihfabu thluachuah um kha vun chia ta rih ho hrimhrim nih dah sunparnak a co te cun Pathian nih sunparnak a co. Zeiin dah ka tahchunh lai nih cun siate le siangchian ka tahchunh lai. kan ka fale tete nih hi sikhan pawl an rak ra i upa deuh pawl an rak ra i minung 30 fai deuh kan rak ra i mah ka fale hi hika thlali nga ca kan cawnnak i upa deuh pawl kha an rak ra. Mah ka fale tete hi Pathian bia an vun rel, phung an vun chim, Mirang holh i Bible ca an vun rel, an vun chim, an nun ai thlen ka hmuh tikah hin anmah nakin kai lawm deuh. I anmah zong an i lawm, cun an cinglan rualchan an nupa zong an i lawm nain ai lawm bik cem cu keimah ka si. A ruang cu an pa ka si caah kan si. Cun ka fale an i thlen an hmuh hna ah khan hodah an fak te cun keimah an ka fak. Soi Cung Tum cu ah a fale an i thleng bak an ti. An i thlen ko mi kha keimah kha an ka conglawmh. A sullam cu an i thlennak kong ah sunparnak kha keimah nih ka co. Ka fale an si caah. Cucaah an i thlen khawhnak hnga ding ca khan a phunphun ka hman i Pathian bia an siseh, idea an siseh, psycho an siseh, a phunphun khan fale thlen kha kai zuam. Ka fale an i thlen tikah an ṭhatnak kha anmah ca lawng a si lo, an innchungkhar khar ca zong a si, anmah pumpak ca hrimhrim zong a si, a donghnak ah keimah zong nih sunparnak ka co. Cu bantuk cun piangthar nih thlarau thei kan tlai tikah kanmah caah thluachuah tampi a um. Kan innchungkhar kha caah thluachuah tampi um. Cu pinah van i ummi kan Pa nih thangṭhatnak le upatnak a co. Hallelujah! Cucaah cun Jesuh nih thlarau thei nan tlai tikah hin Pa kha sunparnak nan pek ee ti. Mah cun pei ka chim tawn kha Pathian sunparnak kan pe ta lai kan ti. Hallelujah voi thum kan au kha. Me hi a si pah ve ko nan a si tuk lo ee tiah ka ti tawn kha. Kha kan kut vun hleng hna sih hallelujah voi tampi kan au hna lai voi sarih thangpi Pathian sunparnak pe hna usih a ṭha ko ma ka kha sinain kut thler i ka sih vun au kha cu chikkhat te ca lawng si. Pathian sunparnak pek na duh si ahcun biakinn chung lawng khan a dong lo. Na inn chung khurkhar, na vahnak kip ah, na ei na din ah, na thil hruk na puan ei ah, na biachim na kam kau ah, ah piangthar bak si ah. Grace Baptist Church pawl hi cu an biachim zong ai dang va ti hmanh u. An biachim e phun dang tuk. Annih cu Pathian lawng, Pathian bia lawng tein pei bia an chim cu. Bia an chim bak ah Pathian bia lawng tein telh. Pathian min lawng tein an um an kal. Zei paoh tein tuah tiah an in ti hna a si siah cun Pathian nih sunparnak a co lai cu. Cu si lo i eh bu thar hi an rak chuah ka te kha cun lo pah nan tu hi cu khi si ti lo khi zoh lo Chin myo ta kan tuah kho lo si Chin myo ta ne kan tuah kho lo si tuah ci ce tu si lo mu bu thar lawng te nan hmuh hna lai a ri mi hi bu thar lawng te si lai sen cheng cung i cakei sase bang sen tleng tlung i um mi inn kang bong ṭhalmei kang bong kut hnih i khuluai mai a cem i Grace Baptist Church lawng te si makhi pawl khi mu thawk lo man khol tikah cun lai khot an i hruk bebe hoi cu ma cu cu maw ma cu cu maw Pathian sunparnak pe Pathian minung na ca tin Pathian biak hi ruat ve hmanh Pathian biak hi lenglang a si lo pei tiah chunglei in a pokmi a si. Chunglei in ai thawk i lenglei ah a va putmi khi pei a si cu. Lenglei in chunglei ah ai hrolhmi si lo. Lenglei cawn i chunglei ah lutmi si lo. Chunglei in a keu i lenglei ah a tlai a chuakmi pei si ko cu. Hallelujah! Cucaah cun Pathian le bia khan Pathian in bia ṭha tein lo Bawipa Pathian hi biaruah bak khan ruah lo Bawipa khan na hmunh zungzal a si siah cun thlarau thei an tlai ko lai. Tuzing ah hin Khrihfabu cheukhat ahcun zeitindah bia an chim tawn te cun tuzing i a donghnak bik chairman khan thiam tuk thulh tawn i tuzing i kan pumhnak i caan hmangtu hna, solo satu hna, choir remhtu hna, phungchimtu, thlacamtu vialte a hleice in nan cungah kan i lawm tiah an ti tawn. An ti ning a hmaan si cun nannih pawl hi pritat sawsawh nan si tinak zeihmanh nan tuah lo tinak kha si. Mah cucu pei a palh tukmi cu si cu. Nihin phungchim a dirmi keimah le nangmah hi ai tluk bak tein Pathian a rianmi kan si. Hallelujah! Hla na sak i aya paya ten hla na sak thla na cam Pathian bia na ngaih i ṭha tein na ngeihmi na pawngkam zoh awk tlak tein na ummi zong kha Pathian rian ṭuan ṭhiamṭhiam a si. Cucaah pulpit cung a dirmi keimah hi ka hmak a tam hlei lo, nangmah hi na hmak a niam hlei lo. Kan i tluk, kan laksawng ai den ca tu ah rian dangdang kan tlaih bia tu i si. Zumtu nun ah ahohmanh minta an um lo. heroes an um lo. Kan zate hin ai tlukmi kan si. Amah belte Pathian nih thlarau laksawng dangdang a kan pek cio caah kan zate hin phungchim a va si lo bia tu khi si. Na rian maw tlolh lai ci? Nang na rian cu kaan na chuak cang lai, zeidah na ei colh lai, zeidah na hmawm colh lai, inn ah na va phan lai, nan nu he zeitindah nan i chawnh lai, nan pa zeitindah nan i chawnh lai, nan innchungkhar khar zeitindah na kut rit lai ti kha pei Khrihfa nun cu a si cu. Khrihfa nun hi i pumh chungah maw ruat lai ci? Pumh dih tu hin Khrihfa nun ai thawk. Tuchun ah hin piangthar le piangthar lo kan zoh hna tikah hin nan nun ai ruang dih. Nihin ah hodah ai simi um biakinn chungah? Nan ṭhat dih ko ṭung. Cucaah nihin kan i pumh hi Khrihfa nun a si lo fo hi. Khrihfa nun cu hi biakinn leng kan chuah in na tlaih laimi, na tongh laimi, na kal lainak, na zoh laimi, na chim laimi, na bia le na hla hi fo Pathian rianh le Pathian sunparnak ca i hman dingmi cu an si ko lai cu ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duh hna. Nang hi Pathian dum ah theitlai a ngeimi maw na si? Tlai lo pin dah a ummi na si? Hnahnoktu maw na si? Hnahnoktu na si cun Bawipa nih an cik lai i na uai lai i a rauh hlan ah thlanmual na kan liam tak ko lai fo hi ti hi a donghnak ah Pathian bia tantak in nan sinah thazaang peknak ngeih ka duhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan dihlak kan dir lai. Kan dihlak kan dir lai. Thlacamnak kan ngei tuah hna lai. Thla kan cam hnga dingmi cu kan za aho ca hmanh ah thla kan cam tuah hna lai lo. Midang ca thla cam tuah hlah usih. Midang ca thla kan cam ngaingai. Atu cu kanmah ca bak ah thla kan cam lai. Kanmah ca thla kan cam lai ka ti tikah Bawipa, keimah le keimah hi nihin ni tiang ai tei kho lomi ka si caah teinak nun ka ngeih khawh ve nakhnga keimah hi tei ka si i nangmah nih hmunhma ka nun ah na lak i thlarau tlau thlarau thei in nangmah nih ka nun ah na tla i a ka hmumi vialte hna caah lawh awk ṭhami le ai awk ṭhami thlarau thei ka tlai khawh ve nakhnga Bawipa, ka nun hi cross ah dinhter law ka nun hlun hi cross ah khenh ciami a si hi rin ka theihter ṭhan law ka nun ah nangmah nih sunparnak co ko tiah kanmah ca thla kan cam hna lai. Cu dih hnu ahcun thangṭhat thluachuahnak hla le keimah nih thluachuah peknak kan caan kan donghter te lai. Kan dihlak thla cam tuah hna usih.